Merhaba arkadaşlar, bugün size saç seçimlerini göstereceğim. Saç seçimlerini göstereceğim. Bir yere çıkacaksınız ama o da ne? Yüzleştirmeyi markası kötü olduğu için yüzleştiremiyorsunuz saçınızı. Saçınızı şöyle alın ve yüzleşiyor. Ve yine bir gözüne gidiyorsunuz ama saçınızı kıvır kıvır yapmak istiyorsunuz. Ama maşamız yok. Küçük ince bir saç alın ve parmağınıza dolayın. Saç spreyi sıkın. Olduğu kadar sıkın. Yeterli kadar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İlk olarak saçınıza şekil vereceksiniz. Ama şekil verecek hiçbir şey yok. Tekrardan Fonex brilyantin var arkadaşlar. Çok uygun fiyata. Brilyantin arkadaşlar. Bayağı ağlı. Şu kadar. Eliniz şu kadar yani bayağı bir az oluyor. İşte olur. Şimdi içinde arkalarına, buralarına iyice uyguluyoruz. Bakın. Bakın. Saçım düz oldu arkadaşlar. Üçüncü olarak saçımızın yani kızların menyesinin %90'ı sabah saçımızın çekim oldu arkadaşlar. Şöyle uyanıyor. Kalplerinizi ilk başta arkadaşlar sarayın. Eğer haliniz yoksa. Şimdi olarak şunları şöyle elinize bir hançer sürerek geriye alın. Ve arkadaşlar bugün videomun sonu. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.